Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no thiab yom. Xws li tias hnub no kuj yog muaj lub sij hawm me ntsis thiab mus kawm ntawv los txog yom, ces kuv yuav muab rab qeej no coj los mus qhia peb tshuab ib zaj, kuv muab qhia zaj qeej plig lwm qab nrua na. Kuv muab qhia me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau saib tau kawm ua ke mus thiab yom. Tus ho nyiam kawm los nrog kuv kawm mus ua ke, ho tus ho tsis nyiam kawm los ho koom saib nrog kuv mus, ho tus ho tsis nyiam saib los kuj tsis ua cas yom, cia li sib dhau xwb los yeej tsis ua cas na. Tej no ces yeej tsis muaj leej twg yuam yom. Yog tias yus nyiam ces yus mloog yus kawm mus xwb yom, ho tus ho tsis nyiam los yeej yuam tsis tau na. Ces tus ho nyiam kawm no ces ho los koom nrog kuv mus ua ke thiab yom. Kuv muab piav cov ntsiab lus ua ntej es mam li los mus qhia peb tshuab hauv qeej yom. Xws li tias cov ntsiab lus ces nws ho piav mus li no na, zaj qeej lwm qab nrua plig na zaj no na. Twm los ro los ro ib dooj los liam, twm los ro los ro ib dooj los liam, tos lwj tos le ib ntsuj laub nraub qab plig, pw ya xyoo nywm qaug los qab heev los ro los tim los tim qeej los ib ntsuj laub nraub qab plig. Koj nyob plig txuj pem zug yuav mus ua kab npau, koj nyob plig txij pem zug yuav mus ua kab xib os, koj nyob yam li tswv li tshav hwv nyob mus lwm nce nrua, pem zug nyob tawv tuaj os, koj nyob yam li tswv li tshav hwv nyob mus lwm nce txheb, pem zug nyob tawv los los ntawd ib twm los. No mus dua xwb na yom. Zaj qeej nws kuj yog piav tsawg tsawg li no thiab xwb yom, tiam sis mas nej tshuab los mus txog ntawm qhov los ntawd ib twm los ntawd ces nej rov qab tshuab lub hauv paus rov qab tshuab li ntawd mus dua xwb yom. Ces nej tshuab puv peb lwm li no ces nej mam li los quas qeej, ces quas qeej ces mam li toj rau zaj tej ntawd xwb yom. Ces nws tsuas yog luv luv li no xwb, es kuv yuav los mus muab tshuab ib lwm kom ceev tsawv, tshuab ib lwm ceev tsawv rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab tau saib tau kawm ua ke, kuv mam li rov qab los mus qhia ib lwm qab qeeb rau peb sawv daws tau kawm ua ke mus thiab yom. Zaj qeej no tshuab hauv qeej seb nws ho zoo li cas thiab yom. Zaj qeej no nws kuj pom tsis nyuaj na, nws kuj zoo pom xwb yom. Li no mus xwb thiab yom. Nej tshuab los mus txog qhov no ces rov qab tshuab li no mus dua xwb yom. Thov txim sawv daws thiab yom, kuv rab qeej nws tus ntiv luav no nws nplaim tsis tshua tus lawm yom, nws nplaim sau ib nplaig los yog sau tsawg nplaig lawm thiab yom, tiam sis mas nws sau me me xwb. Nws lam tshuab kuj tseem zoo tshuab thiab yom, tiam sis mas yus thaum yus nqus rov qab ntawd ces nws tus nplaim los tus ntiv no nws saub saub yom, ces tsis tshua, tshuab qeej tsis tshua zoo na. Ces rab zoo tshuab ces lawv kuj yog nqa coj mus ua movie lawm thiab yom, ces tshuav rab no, rab no ces kuj tsis tshua tshuab rab no thiab ces nplaim tsis tshua tus lawm yom, ces tshuab tau tsis zoo los thov nej sawv daws ho zam lub txim na. Es sawv daws ho ib co los mus saib kuv tshuab qeeb qeeb rau peb sawv daws saib tau ua ke thiab yom. Xws li tias nej tshuab lo hais tias tw, lo, ro, lo, ro, ib doog, lo liab ntawd ces nej tshuab li no na. Kuv muab qhia cov ntiv no rau nej sawv daws paub ua ke thiab yom. Tus paub los kuj ho tsis ua cas, tus tsis paub los thiaj li paub hais tias rab qeej no nws muaj tus ntiv hu li cas thiab hu li cas yom. Xws li tias tus ntiv me sab tom no ntawm tus ntiv loj loj sab tom no yom, ces lawv tias yog ntiv tw na. Tus no yog ntiv tw sab tom no na, tus no yog ntiv tw yom. Ces rau tus no los mus rau tus loj loj no ces tus no yog ntiv luav na, tus loj no ces lawv hu tias ntiv luav yom. Ces tus hauv qab hauv no no ces lawv hu qab luav no xwb yom, tus no nws yog ntiv qab luav. Ces rau tus ntiv qab luav no mus ces nws ho yog tus ntiv noob nrws yom. Tus qab no nws yog ntiv noob nrws, tus no nws muaj ob lub npe na, nws hu ntiv noob nrws thiab ntiv laig yom. Ces tawm los rau sab tom no ces tus hauv qab kawg nkaus no ces nws ho yog ntiv puj, ces tus nruab nrab no ces nws yog ntiv npu na. Li ntawd yom. Ces kuv muab qhia li no xwb es kuv los mus tshuab qeeb qeeb rau peb sawv daws tau saib tau kawm ua ke thiab yom. Tus ho nyiam kawm los ho nrog kuv kawm mus ua ke, ho tus tsis nyiam los kuj tsis ua cas na. Tus no ces nws yog peb txoj kev nyiam txoj kev xyaum xwb yom. Leej twg nyiam los yeej kawm tau ib yam yom, tsis hais poj niam los txiv neej, tus nyiam lawm ces yeej kawm tau ib yam na. Nws tshuab li no na. Tw, lo, ro, lo, ro, ib doog, lo liab, ces nws tshuab li no na. Nej tshuab lub pom no ces nej tshuab ob lwm li no na. Tshuab qeeb qeeb no kuj tshuab qeej tsis tshua zoo thiab yom, ces toj qhov no mus yom, ces nws tshuab li no mus thiab. Ro lo ro ib doog lo liab no yom, ces nws tshuab tias tod lwj tod le ib ntsuj hlaub nraug qas qib no na. Li no xwb yom, nws kuj tshuab tsis nyuaj na. Tod lwj tod le ib ntsuj hlaub nraug qas plig, tshuab li ntawd xwb yom. Ces tau los no mus ces nws tias pwj ya xyoob os nywj qaug los qas heev los no na. Li no xwb yom, pwj ya xyoob nywj qaug los qas heev los no yom. Li no yom, ces rau los tis los tis qees los ib ntsuj hlaub nraug qas plig no yom. Tshuab li no na. No yom, kuv muab tshuab ob lwm yom. Li no na, ces pwj ya, nws hais tias koj yog plig txuj pem zug yog mus ua kab npau no na. Nws tshuab qhov toj ntawd mus yom, ces nws tshuab li no. Thov txim ceev zog lawm yom. Li no xwb yom, nws tsuas tshuab yooj yooj yim li no thiab xwb. Ces tshuab tau qhov no tod yom, ces nws tias koj yog plig tij ces zug yog no na, tshuab li no na. Li no xwb yom, nws tshuab yooj yooj yim xwb yom, rov qab tshuab ib lwm ntxiv na. Li no xwb, nws kuj tshuab tsis nyuaj thiab yom. Ces tau los no mus ces kom yob yam li tshwj li tshav hwv yob mus lwm nce nruag no na. Kuv rov qab tsheb lus ntxiv na. Li no yom, kom yob yam li tshwj li tshav hwv yob mus lwm nce nruag ces tshuab li no xwb yom. Ces tshuab tau qhov no tod ces nws tias tes zug yob tawv tuaj no xwb yom. Li no xwb ces tau qhov no tod ces nws tias kom yob yam li tshwj li tshav hwv yob mus lwm nce ntxheb tes zug yob tawv los li no yom. Tam sim kuv tshuab ib ceev zog yom, tshuab ib ce, ob zaug peb zaug tag tag yom, tshuab li no. Li no yom, ces tiv tshuab tias los ntawd ib tw los no xwb yom. Li no mus dua xwb yom. Zaj qeej ces nws tsuav tsawg tsawg li no xwb. Tej zaum peb kawm xov tooj no ces nws yuav kawm nyuaj me ntsis rau peb thiab yom. Yog tias leej twg ho nyiam kawm no tuaj kawm ntawm no los kuj tau ib yam thiab yom. Nws kawm xov tooj no ces nws tsis cuag li yus kawm thawj kws na. Dab tsi los yus mus kawm ces yuav tsum mus thawj kws xwb yom, nws thiaj li kawm yooj yim thiab yus thiaj li kawm laib zoo. Yog tias yus kawm lub xov tooj xwb ces yeej tsis cuag li yus mus thawj kws yom. Thaum no ces txawm yog txhia zoo npaum cas los nws yeej yog lub xov tooj me me ais xwb ces yus twb tsis pom cov ntiv tes tag thiab yom. Thiab ib qho yus kawm nrog kws no mas qhov twg yus tshuab tsis tau los yus tus kws qhia tias yog tus ntiv no thiab tus ntiv no no yom. Ho yog tias peb kawm lub xov tooj no no ces kuv tsuas yog muab thaij ua ib daim video nyuag dua li no xwb ces sawv daws yuav pom tsis tag yom. Ces kuv tsuas yog hnov lub suab xwb ces yog tias cov lawv yeej, cov thiaj li tias twb yeej tshuab tshuab qeej los dua lawm no ces lawv kuj paub tias tus ntiv twg thiab tus ntiv twg lawm thiab yom. Ho tus cov tsis tau tshuab qeej tsis tau mus xyaum kawm li yom ces lawv tsis paub na, tsis paub tias tus ntiv twg rau tus ntiv twg yom. Ces tshwj xeeb tshaj plaws yog tias peb yuav los mus kawm qeej no mas peb yuav tsum tau los mus tshuab rab qeej no kom peb paub hais tias tus ntiv soob ntiv laus, nws hais lus soob lus laus li cas kom yus paub es yus piav yus cov lus no yus thiaj li paub los pom rau hauv rab qeej no yom. Yog tias yus tsis xyaum kom yus paub tus ntiv soob ntiv laus no ces yus los mus tshuab no ces yus cia li tshuab npus las npus xes ces nws tsis laib na. Yog tias yus nyiam tshuab yus nyiam xyaum no ces yuav tsum tau los mus xyaum tshuab rab qeej kom yus ntiv tes npliag nrog cov ntiv no es yus paub tias tus ntiv soob ntiv laus nrov li cas, yus paub lawm no ces thaum yus los mus kawm ces nws yooj yim xwb yom. Lawv piav lus rau yus tag es thaum yus tau cov lus lawm na yom ces yus los mus nkaus hlo qeej tshuab yus yeej tsis yog tshuab nrov rig mus thiab yom, tiam sis mas yus yuav maj mam xav ib lo zuj zus, yuav maj mam xav ib lo zuj zus mus ces yuav maj mam sim pom li no yom. Thaum xub mas nws yuav pom ib tug ntiv xwb, yog tias yus tsis tau keej ces yus yeej pom ib tug ntiv no xwb yom. Li no ces nws lo twm no ces yog tias pom ib tug ntiv ces nws nrov no na. Nws nrov no yom, yog tias pom ob tug ntiv mus lawm ces nws ho nrov li no thiab. Li no yom. Li no na, kom nej mloog thiab ib tug thiab ob tug seb nws ho nrov sib txawv li cas thiab yom. No nws ho pom ob tug, ho pom ib tug ces no na. No yom, ces tias thaum peb paub, peb tshuab tshuab peb paub cov ntiv qeej no tias tus nrov soob nrov laus li cas lawm no qhia cov lus rau yus tag, yus laib cov lus tas lawm ces yus nthuab ces nws tsis nyuaj lawm, nws tsuas yog tshuav qee lo qee ntiv es yus npliag tsis raug xwb yom. Ces peb kawm yooj yim zog, ho yog tias peb tsis tau kawm qeej dua li ces peb mus ces cov xib fwb qhia yom, cov xib fwb qhia lawv muaj qee leej qee tus mas lawv siab ntev qhia thiab. Txawm hais tias yus tsis laib los lawv qhia tias pom tus ntiv no rau tus ntiv no. Thaum peb mus kawm qeej mas yeej tsis hais kuv tsis hais leej twg, peb sawv daws yog tias cov nws nyob ntawm vaj ntawm tsev nws yeej tsis tau mus kaus, nws yeej tsis tau mus muab rab qeej los mus tshuab li ob peb hmo ntawd nws mam li xyaum na yom, nws tej ncaj nraim mus xyaum xwb no ces lawv qhia, thaum lawv qhia ntawd ces yus pom ntiv tsis